Data gose nchiare nko? Obe ndimi data? Tindimeti. Gose hotspot nigo nacheka rimo iga. Oo ndirie wifi yabo karie. Tiga nyebeke. Tiga nyerigererie nimanye nki gosumbua. Hotspot ya online ere exact one chisi. Amen, amen, amen. Giovanni, thank you so much. Target us. Heavenly target us ndiyo itakuwa kwa yetu ya kutufungia kipindi cha nyimbo. Naambiwa ya kwamba it's a special choir kwa ajili ya familia hii. Heavenly target us. Health Gators wakiwa wanajiandaa na abaminto akina Dr. Simon Monda, Dr. Chason Monda, Dr. Enoch Monda, Dr. Joseph Monda, amatangande aywo nabetereri bagenda gochiororo igo no bare na into spiritually igo basabire okwabera. One yaba buya. Niye caption yaba smart. Eh? Oh. Mbuya mono, mbuya mono, narorire mogenderete kwaigwa amache, mbuya mono, tiga ngotoire ng'ora, kera oyomo nkonyora are nkogoikera are chinsa chiaikire. Alafu ningependa niombe tukatise kidogo nyimbo, alafu nimlete Elder Joash hapa mbele. Kuna wageni walikuwa wanataka wapiwe picha na yeye, alafu safari wanaenda ni ndefu. The medical fraternity, medical fraternity kulingana na yeye, kuna wale wanatoka Nyamira County, alafu Abok na wale wengine, akisimama hapa mbele wachukue hiyo picha, alafu tutaendelea na vile tulikuwa tumepanga program. Usonge mbele kidogo Elder Jones. Icha erinde bakwebicha bagende bache gocha bache gocha. Igo mugocha gocha bwanga sing'enje chingaki. Tusonge mbele kidogo hivi. Nchigocha bwange rinde chingaki. Nabo ntagete mweroberi bwango erinde timoira chingaki chinyinge. Ikoro birongo mwari. Egari mwachire. Gocho sibwa. Kulingana na mpangilio wetu tulikuwa tumesema hakuna kuongea, lakini kwa sababu ya Elder Joash ameomba dakika moja mwache kusalimia, kwa sababu hao kikundi hiki ni wale walikuwa wamefanya kazi na yeye. Kwa hivyo tumekubali hiyo dakika moja, Elder Joash, isipite dakika moja. Muda wote huu alikuwa anafanya kazi. Kwa hivyo ninaomba nafasi moja kiongozi wao aongee kwa dakika moja kwa niaba ya hao wote. Yule mmoja alikuwa anaongea. Familia ya mwenzetu Josh, the church, viongozi wetu wote wa programu hii na waombolezaji na wazalimu wa mjambo nonya matangano tugukwanani bone gikundi giki kiraa aba n'abanyagitari. Joash has been with us mpaka omwaka oera naende still nabo turi nere nonya nekero achire gotumokaka igo bono Joash iga aritaya korwa esub county ya Urabu omwaka oria ase ecounty ya Nyamira. Joash okorire egasi naintwe amatuko amange naende twamanyanire nere ase amatuko amange twamanyanire na efamily boigo. Bono tokoira ribaga eri goteba pole ase ogwakwa okonene. Joash anyorire na abana baye tumanyete ribere omong'ina akobeka ase omochie bono mwatigaire inwe mweka. Joash konyaria ase ogokora ase ense eyemo bono nabo egocha kobetereria osebu chinsa ibere oire ribaga ria omong'ina. Bono abanyagitari aba abande mbaro barureke bosongo naende abande mbaro baritayire baritayire amo na Joash abande mbaro barure ase ecounty ya Nyamira. Bono ase oboamo nigo nare gotaka kobaseparate ase chiguru retirees bonsi suka motu asinini retirees bonsi suka motu asinini Joash naye bajoini naende baakeriche aba retirees Baritayire na Joash, naende barorire mbuya bache komoa pole ase engaki eye iga eyama okweri na ogoakwa okonene. Mbuya mono abana baminto, ntobwati ribaga ake. Abanto aba abanyagetari baminto barwa Kisii County, na enusu kamotwe estep eyemo Joash ogotigara motwanane. Baria barure Kisii County, kamoranche Kisii County, Before totaragenda Nyamira County, county echi konya chitaracha nabo twarenge ecounty eyemo igaa. Mbuya mono nainwe kamoranche suka magega. Abanyagetari baminto barure Nyamira County ase Joash aritayete korwa, suka gocha mwakwa ebicha na omonyagetari. Eh, nainche tindaritaya nda suka magega. Bono ase oboamo Etimu eye injaba represented within the course of the week bagacha bakaaa Joash pole, naende twarora ng'a naende goika toche rero. Mbasabe ribaga ri'okogenda mapema asinini, lakini some of us we shall still stay until the end of the program. Igo bono nabasabire komorarore abande baito bakogenda, manye ne chishughuli chinde bakogenda, twasabire okwaberwa. Asanti na Mungu awabariki, tiga eprogram egenderere. Asante sana kwa sababu amefuata vile tulikuwa tumemwambia, na wengine mkipata nafasi kama hii tulipata. Kwa hivyo wengine hatuna mambo ya kuongea vile tulikuwa tumesema. Sasa zile wale kile kikundi cha kuimba sawa. Sasa nimeambiwa kutoka pale vikundi vyote vilikuwa vinaimba hapa, tumemaliza. Sasa tutaingia kwa photo session, alafu tukiingia hapo nitamwalika Elda Wesley aendeshe kipindi hicho, na akikiendesha mufuate vile atakuwa anawaelekesha. Kwa hivyo Elda Wesley utasonga hapa mbele utuendeshe. Thank you. Sasa ni photo session na ninaenda haraka sana. Nataka kuanzia grandmom, grandfather to the family of Samuel Mogaka. Nemwele. Okay, wache hapa mbele. Vale vale chi sokoro na magokoro gochiase Morris Josh n'abamura bamwabo n'abeseke bamwabo nchigocha bali bakoroka abana abaiga bomong'ina Agnes aba abachukuru chigocha mwakwebicha magokoro na chisokoro chiabo chigocha bwangu chimwakwebicha na barabo tata tunyoki bwangegere tanyorora omorandiriba grandmom and the grandfather to the family of the siblings of Samuel Mogaka. Mbararoro, usabungare mono mbayo. Tibayo, tigande tabakubwati. Watch and let uncles and aunts to Josh and his brothers and sisters. Bale bale chiango, mwensi inchu. Bale bale chianti, chumwensi wocha. Chigocha mwakwebi chama na Morris Josh na bamwabo. Chigocha. Bali bale chianti na bali bale chiango chio Morris Josh na abana bamwabo. Chigocha mwakwebicha. Bali bakora chibicha kaimoro cha barabere buya. Arai hapa. Wanasema mkuche hapa mbele. These are uncles and aunts to Elder Josh and his brothers and sisters. Timanyerera ng'a bare wakuboka bana mware kobo bana ba Josh. It's very important. At least every group you must appear if possible. Yeah. Kiagera wamekuja kwa niaba yenu. Tunangoja mama, mama anakuja. Hao wawili eh, pia mono bandu vandu sili bicha buya buya mogokora ndate group yende bia mono goika tobe abangorori torakore bwango. Memaliza sasa, mtakaa hivyo, wengine tutatoka uncles and and aunts tutoke. Kuna group ingine naleta eh chikazi ni cha Josh nchuko cha bwango iga chikazi ni cha Josh nchuko cha mwenzi Josh nere togotumia bune subject iri tukwe ntogo complain twensi nga baonchoke mubarora onsi onsi moroche situation munere na watokoremerera. Hawa ni cousins to Elder Josh, yao wanakuja for a photo. Kufanyeni haraka kidogo. These are cousins to Elder Josh and his brothers and sisters from various parts of the world, not in Kenya only. Mnaona ni wengi sana eh. Photoman wapange, kila mtu aonekane. Yes. This is for commemorations after this event. Unaniambia Are you through? Ni wengi, lazima waende pole pole because it's a video na picha. Are you through? Tukae, tukae tafadhali, tukae. Sasa taleta group naleta hapo ni ya deaconesses and deacons. Kujeni mbele haraka, fanyeni haraka tafadhali. Wakichoka muwape viti wakae, lakini na mapenzi yake hakuna jua kali. Deaconesses ndio and the deacons ambao walikuwa wanafanya kazi na Mama Nora na Elder Josh. Najua elders hawawezi wakafanya kazi peke yao, lazima wawe na deacons and the deaconesses and other elders. This event is live on TV. Mwenye anataka kuona ataenda YouTube, alafu angalie vile hii mashishi inaendelea hapa Kerera. Kwa hivyo it's live. Hao ni deaconesses and deacons Kororo district and from the other district. Kuna bahasha wanataka kupeana kwa familia. Thank you. Tukaeni, tukaeni. Helen na Karen. So it's their time now. Tufanyeni haraka tafadhali. Helen and the church. Helen and the gift ya familia ndio hao. Karen ni huyo na Helen ni huyo. Hao ndio wanasimamia deaconesses in the Nyankororo. Mahali popote mko, tupicheni mbele for a photo. Any elder from any church, you just come forward. Wasee wote. Walisimama walisimama chuo cha Matwega. Ada sisi bwa chuo. Walise twins. Aba fans tanga watatanda baadaye. elders yao from various churches, Seventh Day Adventist, within Kenya. Mosombo Nyasaye arorere orarire omong'ina nora morisia mwabo pole hao wasee ndio wana sasa hao ndio wasee wa kanisa kanisa yetu ya Seventh Day Adventist ndio hao. Yes, ni wengi sana, mbarikiwe kwa kazi nzuri awa nyinyi vile mnaendelea kuendesha kanisa la Mungu. Those are elders, church elders from various churches. Yes, we thank you for the good work doing from our various churches. We really appreciate. Ukimaliza utaniambia Fortman. Yes. Are you through? Elders, tukae. Wacha nilete sasa our pastors wale within, come forward. Any catechist come forward for apostle. It is for your kindness. Our catechist, pastors, father, kama mbele for a photo. Please for your kindness. Kujeni mbele. Pastors wetu. Pastors wetu, catechist wetu, kujeni mbele. Pastors kama mko. Any pastor from any church, come forward. Lakini tumaini la milele tutakutana tena. Pastor amesema atakuleta baadaye. Elder Josh, ndugu za Elder Josh na dada zake, hebu kujeni mbele, pigwe picha. Barabara mwa Josh, nchukue mwenzi ase picha. Gibabo nchugocha. Bamara ba mwabo nabaiseka ba mwabo bachoine na eno inchu kabara tanarenga inchiragete byatu baiseka ba mwabo ni mbalezi. Yes, abuna bamara mwabo Josh, ndugu za Josh na bibi zao yao. Kujeni yote. Yes. Brothers and sisters to Elder Josh, yao. Kuna mwenye amebaki kweli? Yes, vile wako hivyo watoe picha. Mkimaliza mkae hivyo, usitoke. Sasa nataka kuleta watoto wao wao wa ndugu za Josh na sisters, kujeni mbele. Abana ba baba iga bari mutwega murama wa Josh, abana baba inchuo cha mwenzi, abana bari inchuo cha iga. Watoto kujeni mbele. Hata kuna mokoyo ye Josh, kujeni mbele. Mokoyo ye Josh. Ojire uri nyomete mswati mwabo Josh amekuja, kujeni mbele tafadhali, ujumuike na hiki. Okay, that's good. Abichukuru timbiro timbiro kwa baka hakuna bila bio. Ya bachukuru ndo chana habari. Kama mchukuu kuna mchukuu amebaki. Thank you. Mkimaliza you signal me. You signal. I think you are, you are almost nyote Nora sobo naria etown inchuo bono abakoyoye abakoyoye George abang'ina biaro bari morororo chugocha mwensi na abana bari baino mwensi chugocha hiki kikundi kinatoka na asante kwa kazi nzuri sana mlifanya wakati Nora alikuwa mgonjwa. Barikiwe sana, mlikuwa very close. Mungu awabariki. Town mpaka hapa nyumbani. Mungu awabariki sana sana kwa kazi nzuri. Hao wametoka baadaye ndio wakaona fulani, kumbe alikuja, kwa sababu wakati huu Elder Josh hawezi akaona kila mtu. Kwa hivyo hiyo picha, karibu sana nyote. Mambo. Karibu nyote, usibaki kwa kiti. Karibu, itaonekana nyote. Watu wa maana sana sana sana. Ah. Yule mlituambia yesterday, si yako akuje karibu na kwa ile familia, mama aende huko, ndugu mkubwa huku. Yes, jana tuliongea tukamaliza huko, ana jambo la kuongea, sijui kama leo utaweza ongea kitu. You have something? Musongo, come forward and pray for us. Mauricio Musongo. Come forward and pray for us. So, obe na kana ntumura. Iga tosabe oratari koirana nero oragenda ase norachire abatwensi twacha ase amatanga igo twacha ase eng'encho ya okorenta oboremu ng'a bwango mono nkoiraria oboroti bwa emeye ense eria kabere erinde toumera naria igoro abana noratigire nabo tokobarenta bosi bwao na abamwabo na bonsi ase obwamo ekero bari na amariga na obororo obonene oyo ore tata mbuya mono ekiagera nabo goteba ase egetabu ya okomanoka emerongo ebere na notinya abana ba amariga twasabire obatinye na twensi abatwacha abairi na abasani bonsi otogogosemeria ng'a bosi bwa embera koboki bwa nkoro kwa bakure gwancha kwago okorekerire tuyarigari bono. Get seated please for your kindness. That was the order of the day. Sasa ana Josh. Msichana mkubwa anaitwa Dorika. Dorika ako na familia. Mzee wake ako hapo. Hebu nyosheni mkono juu. Dorika. Kuna mahali huyo kijana anatoka, mahali Dorika ameolewa, ndio nataka wache mbele. Relatives from whereby Dorika is married, I think is from Kanas, anybody from Oyugis who is within the congregation, you are requested to come forward for a photo. Join the family this moment for a photo. Dorika ameolewa huko Oyugis, ndio wanakuja. Wale watu wa maana sana, mbarikiwe kwa kazi nzuri mlifanya wakati ule. Mama, thank you for your time. Thank you for sparing your time to come here today to condole with us, the family of late Nora and Elder Josh, the first one, the family. na mzee wake niliwaonyesha, ndio huyo. Hebu tafadhali kujeni mbele kidogo mzee. Ah, Huyo ndiye baba wa Dorika, huyo huyo rekorera ya Josh, na huyo ndiye mama kutoka maana sana. Mbarikiwe na kazi nzuri mmefanya, mbarikiwe sana. Ni kwa sababu vile kanisa liendelee na familia, kuna kuongea leo, tunaoya lati samee kidogo. Yes, another team is from ah, ah, anaitwa Enoch. Enoch, Enoch come forward and your wife come forward. Sasa huyu Enoch ameoa, bibi yake ndiye huyo. Kuna wale wametoka mahali bibi ya Enoch anatoka. Hebu kujeni mbele nyote ili mpigwe picha. Ah, bibi ya Enoch anaitwa Ann. Wazazi wa Ann, hebu nione baba ya Ann kwa mkono, mama ya Ann. Sasa hao huyo ni Sokoro grandfather to Ann and grandmom to Ann. Yesterday walituambia kwa sababu baba ya Ann na mama ya Ann wako mbali kidogo, nchi ya nje, nchi ya, ya nje ya nchi. The country. Let me use English. It is a bit easier than Kiswahili. They are not within the country, they are outside the country. That's why they are not present. Kidogo. Ah, sasa huyo ndo grandfather and the grandmom and others. Hebu tuinue mikono juu kidogo. Bari. Kuna Chris, Chris songa mbele. Chris ndio huyo ya msichana wa tatu kwa familia, bibi yake ndio huyo. Ah, kuna wale wa anatoka na watoto wao ndio hao, mtoto analia. You are in a good number. Thank you for your coming. Be blessed so much. Jen Pore, Fumilia for losing. There was a order. There was order for the photo. Tulikuwa na order, mmeharibu kidogo. Wote ni wabaya. Vile tulikuwa tunafanya. Chris, kujeni mbele kidogo. Wacha nione papa ya Chris ama Chen na mama yake, kujeni mbele. I think you are through. Ah, sasa Thank you, thank you, thank you. You can get seated now. Thank you for your coming. Be present. Wacha nileta sasa mwenzake. Hebu mwenzake kujeni mbele. Alef. Ndio huyo wako hivyo they are twins. The father can join them. Yeah. Uh, kuna mahali hawa wasichana wanasoma, hebu kujeni mbele. Comrades, you can come forward. Comrades of Harriet and Abigail, come forward. If you are waiting, you can come forward. Wale wanasoma na Harriet na Abigail, kujeni mbele. Hata walimu kama muko, kujeni mbele. Wanakuita, wako nyuma kabisa. Come forward please for your kindness. You are highly welcome in this podium. Come, come. Hao wanakuja wanasoma na Abigail and Harriet. As I've told you, Abigail and Harriet, they are twins. That's why I brought them together. Because asaba usia togoteba ng'a oyo nomwana oyomo tari bo? Eh, mpari babere nomwana oyomo because they are twins. Yes, wanataka picha yenu mbele huku. Yao wengine mtaenda the other side ndio tufanye balancing the other side. Yeah, waweke katikati. Yes, those are the students and the teachers from whereby Harriet and Abigail wako shuleni wanasoma. I think I'm through. Is there anything? I'm through. You can salute. Thank you. You can get seated. Thank you. Now is Cynthia. Cynthia anasoma Ngia huko Ujaluoni. Cynthia ndio huyo, ndio msichana wa kuna wanafunzi maybe, kuna msichana alisoma Ngia, kuna walimu kuja hapa mbele, hata kuna wazazi ambao wako na watoto huko Ngia, kujeni mbele. These are the teachers from Ngia, mahali ambapo Cynthia anasoma, and as you know, Cynthia is a candidate this year. She's going to sit for her exam as from tomorrow. The other day it was on Friday, so tomorrow, yeah, nawapa wapa tu. So mtaniruhusu kidogo kwa sababu Cynthia anaenda kufanya mtihani au walimu wako na chambo moja ama mbili ya kumpa moyo Cynthia. Wataongea wote dakika tu moja. Kwa waombolezi wote ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Omone ni abakwe. Nitaanza na kwa kumpa pole baba Cynthia pamoja na familia nzima. Ni tukio la kawaida, lakini ni chungu sana ikitendekea kwa mtu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya msichana wetu Cynthia. Tuliongea na yeye tulipompatia habari na tuliona jinsi alivyoichukulia. Bado tutasimama pamoja na yeye. Ni muda mgumu sana, sababu wakati huu ndiye anataka amani sana ili aweze kusoma akijitayarishia mtihani wake, lakini tuko pamoja na yeye, tunamwombea. Najua Mungu atamuinua zaidi ya machungu ama majonzi ya vifo, na Bwana atamuinua. My daughter, take heart, be strong. You have overcome. We are all passers by. Sisi zote ni wageni hapa, si kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwa hivyo mama ametutangulia, na tunajua siku moja hata sisi hatutabaki hapa, tutaenda. Mimi ni mwalimu wake wa home science. Mimi ndio niko in charge of spiritual welfare of the students and guidance and counseling. So tumetembea na mwalimu wake class teacher. My name is Ruth Odhiambo. I am born again. Praise God. Praise God. Okay, I'm Judith Juma, class teacher wa Cynthia. I teach her biology. She's one of my good students, a very disciplined girl. And for that matter, we hope for the best. She'll pass her examination. Okay, we brought our condolences to the family. I got the information on, I don't know, I cannot actually remember the date, but it was on a Sunday. I kept the information for a period of 12 days without telling this, Cynthia about the information concerning the death of her mom. So the dad was somehow worried. He kept on calling. I just, I, okay, I managed the girl until the day she was taken and brought home for the same issue. Okay, let us put her in prayers because she has an exam on Wednesday. Actually, the burial was supposed to be on 17th. For the first time, we talked to Dad, but I told him that day we had a rehearsal and she had to attend the rehearsal. And I thank you, Baba Cynthia, for making the work easier for us. Cynthia, my daughter, your life has to continue. Mom is gone. Whether you weep for a period of 1 year, she'll never come back to life. Remember, you have a future. And I told you the same day that count yourself lucky. There are others who lost their parents at a tender age. They didn't even have bigger brothers or even elder sisters. But you have elder sisters, elder brothers. Your dad is still there. Remember, there are others even in our class who don't even have any of their parents. So count yourself lucky. Release mom to go in peace. Are you getting me? Yes. After the burial, just focus on your studies, because that is the only way you'll make your dad to be proud. Now that he has lost his wife, so make him happy and proud by passing your examination. Otherwise, we are happy to be in Kisii. I think it is the second time I'm coming, attending a burial in Kisii, and I kindly request you to pray for my class as the 4 West when they are doing an examination. I remember last year in September, I also attended a burial in Kisii. So a burial of a student who lost a dad. And again, this year I'm attending a burial of my student. Examination, so that any of them should never lose their beloved one. Otherwise, we are happy to be in Kisii. We are happy for welcome. Thank you. Thank you, my daughter. We are with you in prayers, and I love you. Thank you. That's Akara. Thank you. These are the cousins to Mr. Zaman, who is a student in Nairobi. Wamekuja wapiwe picha naye. I'm remaining with the two groups only to let the pastor. Asante sana. Grupu ya kwanza ni walimu wa watoto in Seventh Day Adventist. Kujeni mbele walimu wote. Huyu Mama Nola alikuwa mwalimu mingi, even more than 20 years, na ameshikilia hiyo kiti kwa hiyo miaka yote. Kwa hivyo ina men have graduated from her hand, and by now they are very far. So we congratulate the work she did by the time when she was alive. These are the comrade teachers to the late walikuwa wanafanya kazi na mama Nora kwa kanisa ya Seventh Day Adventist. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana kwa kazi nzuri na vile tumekuwa pamoja kutoka wakati mama Nora alilala mpaka wakati huu, mbarikiwe. Ah, sijui cameraman umemaliza? Are you through? Sawa. Are you through? Yes. Yes. Oh, wako na bahasha. Have you done it? Oh, you have done it secret. Thank you. Okay, kuna grupu ingine naleta huyu Enoch na ndugu yake wanafanya biashara. Wafanya biashara wote kujeni mbele. And the truck drivers wanafanya biashara Kisii, Nairobi, Keumbu, Prof Enoch and Chris. Business fraternity, come forward please for your comments. Ndio hao wanakuja wafanya biashara nyote, kujeni mbele kwa sababu Enoch and Chris ni wafanya biashara. Hii grupu ni kubwa, unaona? Ndio hao. I think our in the country. These are the group wanafanya kazi nzuri sana, wabarikiwe sana. Kazi mnafanya ni nzuri, mbarikiwe. Kama jana mlitusaidia sana, gari zenu na nyinyi wenyewe, wakati tuko na mazuri. Mkimaliza mtaniambia. Dorika anasema kuna mahali anaenda church, anataka neighbors and so anasema anataka picha ya wenzake. Hebu kucheni mbele, na kuna mahali anakaa, nataka wenzake waje hapa mbele. Be haste because of time. Ndio hao wanakuja. Those are Christians from Millennium Church suggestion. So that your group can join you for a photo. Jared Anchu Yoyo. Yeah. Councillor Movement will organize you and we appreciate for what you have done to the family. So be blessed very much. I think this is the last group. I'll have to end the pastor. God is good and all the time. Singing chongwana nchiyo ndogocha kuumi bigoti. Igrupu y'abasaya murocha bakuru kuibenenya for contributing. So mbachitamo tukanyora kende Ebahasha eye mbwata ekrisia. Ebahasha ekrisia. Mogenda bokire igo, ekero omwalimu agokora. Ntaramoa ribaga, nare goteba iga, mbuya mono ase okobwaterana, mwarorire buna twakorire, administration, ekero mogocha, moroche eki twakorire. Mbuya mono Morisia ase emeremo gwakorire emiya. Edagika eyemo nintagete morete Onsare Rogito erinde ache ase ebicha eye. Clerk bw'Onsare arise obe omong'ina Agnes. Amang'ana y'ogokwana nigo arenge, rero ntori gokwana ebicha yoka tokoira iga iga. Moira chingaki chinyinge, nabo ntagete tenena abwo ase gwaikire erinde torwe ororo. Ekero bakonya gocha igo nabo ntagete naende komorecognize director bwa Amombo Academy Mister Korir. Mbuya mono, nabo ntagete kobatebia mbuya mono, erinde naende mokoro nabwo bonsi iga. Asanti, asanti the Rogito, the Rogitos, asanti. Bono naende ntobwate etimu nyore twakorire, twakorire, bono ase efamily mwatenenire aa chingaki chiarenge eria abe esukuru eri the car carry team aria ase madam Mrs Bauro eh Aris konyora bachire mbagenda omo elder mbagenda bono ntobwate etimu ya Nairobi etimu nere koru Rongai Rongo Rongai aria ase what about Teresa eh wale wal, wenzetu kutoka kama hiyo timu ilienda hiyo timu ilienda na hiyo ingine ya okay, wote tumemaliza. Picha itakuwa inafanya kazi na unajua vile ulikuwa unataka. Ndio yule Teresa and the team. Alafu Teresa akimaliza na timu yake, Bola ameniambia Chris na hao wengine walikuwa wako na Oh, Teresa amesema wameenda, chukua nafasi yao, mchukue picha, umewakilisha hao wote na cousins to Chris. Mulisema amukukumbukwa kuja hapa mmalize, ni picha tu tunachukua, na ikienda kwa pasta tutakuwa tumemaliza hayo yote. Waona wako? Tufanye haraka tupite hapo katikati tukuje hapa mbele. Cousins to Chris. Na hao wamekuja ni cousins na Chris anawajua wote, kwa hivyo asanteni, asanteni. Aha. And they say they are forever Nora ako kwa roho zao milele na wanampenda. Kwa hivyo ni ya muhimu sana wasimame wachukue hii picha vile wamefanya hivi. Asanteni. Sasa mnaweza mkatembea mkatoka na familia, vile nimesikia mtaendelea kukaa ni familia. Sasa kufikia hapo ni asante, mmekuwa wavumilivu, mnaweza rudi mkae pale. Itafika wakati pasta atafanya vile alikuwa amepanga. Na sasa kwa sababu ya mheshimiwa na anataka kutembea aende kuingima na tuka Asanteni, asanteni mheshimiwa, na amefanya ya muhimu sana. Sasa Gilbert, halafu ataendelea. Asante sana. Wakati tunaenda ibada nandi amasikani amanakorwa ebaira amaita amatanga garenga aya aya nyarebe igo omokarani ito njwangu mukarani kirera main ndagemo Ase chinsechi naite tigandete omogano bwa ekanisa ase oyo minto norare gosiriki nora kerubo nyamisa niga abatise korokwo ngoi ogoi ekero abatise tu naite na obisa nigare membership number 15 na ase omwaka oyo noro nigare gosaba ekanisa ase asa turesera boigo nigarenge church deaconess nainde nigarenge omwarimu bwa abana igo goikera okorara kwaye noro osambire ekanisa Ndiamano ndiamano abadikonesi abadikonesi Nandumite gwethagwo nĩ ĩrĩ gũthũka. Abadikoni babwati Tiga nkeyobora. Aya, kazi. Mutagosuka yo. Marai. Aba nabo bakogenda igoro. Yare bonche kore to stream ga to kore ka getiga. Nune kusigeka ngan to stream. Kuna bakani. Kina kore to no bantu. Karibu. Tena wewe Claro, si me iré la Sisite Baby. Amen. Abarisia be district ya Nangoro mwensi hapa. Simiye kentere ngira ike 2% ibero ritko rigi. Problem ni rwa tuyo kai. Ikiagira tiri gutwara mutembe ngabona ibwate muri. Kora ngabona ira. No oba kuna kwawe bonene ikiagera ye Nyasaye ore moyo ndiamo ikiagera kwabeire amo naintwe korumambia ekero twagendereirie omoroberi oyo iga goika naende ase eme etigarete goika tokore ekero omong'ina norarae nigo abekwa ase enyomba yaye ase aratimokere aganye ogocha kwago twasabire obuya bwago botoisane remia efamiri eye iga remia omorisi choasi remia abana baye abasani na abairi na intwe twensi otoremia ekiagera aye nayora omoremi omonene biamo na ekiagera oratokorera aywo na kobwasa onsi otwabere ebibe biaito otwanchere ase obosi bwago twasabire tore na okwegena ase erieta ria Yesu oyora omotori. Amen. Kirera menye kwaya. Ekero kirera menye gocha. Ninga niko rikoganise aba abatorenteire erongori yabo batumire erongori yabo ogaka Mulisia Naftali Muemi 100 shillings, Mheshimiwa Steve Arika 1000 shillings. Mungu awabariki sana. Piamano. Secretary come. Omolei come. All pastors available come. Shepherdesses come. Wananchi nda. This is a pastoral function now. Wasinyana shikamwina. Shepherdesses Vera. Shepherdesses n'abakungu baba pastor. Pastors here. Bali mwacha mwante bingomore. Pastors. Okay. Huyu ni district secretary Karaiga Karanza. Huyu ni station secretary Karaiga. Ni lay person Sekef Koraiga Karansa. Huyu ni lay person Riondong'a Station Chen Chak. Grace Koraiga genda buya. Huyu ni Divina mume wa Njugota. Mrefu Koraiga, Mungu akubariki. Pastor Tabera era karibu Chirogoro bakwani Abanchwa ba Nyasaye nabakwanire mwesi mbuya more ora omorisi Joash. Pia mano Pastor Chen na ni no ofisa kurwe conference tikatokwani in that capacity. Abana ba Nyasaye nabakwani mbuya muri mwesi Morisi Joash na abana bao pole omonene tigabase yama. Amina. Your name, your ministry, period. Pastor Jeremiah Nyangaresi, mwanafunzi umurandi asi University ya Baraton. Pastor George Okore, Voice of Salvation and Healing. Pole kwa Joash, from I'm from Kisumu. I'm married in the family of Manyisa, and my wife is Ruth Nyabisi Manyisa. Pole sana shemeji. Pastor Peter Lucy kutoka Kisumu. Nimetembea na mchungaji. Amen. Pastor Jackson Mogaka Ichwara, Equip Mission Church Keumbu. Pole. Bwana asifiwe. Mwenyeji hapa ni Pastor Charles Masaranga Magutu, district ni hii, station director Yondonga. Aliyealikwa atumegee mkate wa uzima si mwingine ila tu ni pastor wa Millennium SDA Church Kisii Town, ni Pastor Francis Ndege. Bali ngamo nenje bako mtabinga leto mugati. Sinanga story, Pastor, Mungu akubariki. Thank you, Senior. My brother Joash, watoto wako na familia yote kwa jumla, tunasema pole. Omobasuka nobeirurura. Tunasema pole kwa kulala kwa mama Nora. Nora, she's my friend. Nora ni rafiki yangu sana, and I knew Nora because nimealikwa mahala hapa kufanya crusade hapa kwa market Yerigena, na around 3 Decembers, mwezi wa Disemba wamekuwa na crusade 2015, 2014, 15 up to 16. Tumekuwa na crusades hapa, na bahati mzuri nimekula. Wakati mwingine wageni tunapokuwa mahali, shati sikichafuka, he takes that responsibility, anatuoshea mashati kama wageni, na tunapata wakati mzuri wa kuhubiri. And so mama huyu akiwa hospitali, I didn't know ya kwamba nilijua Dolka msichana wao mkubwa nikiingia Millennium, na nilimwambia dad is not feeling well. Nikaenda hospitali nikamjua, na vile mama amekuwa mgonjwa, nimekuwa pale hospitalini at least kila siku wao up to around 10 usiku ndio ninawaacha na wao wanatoka wanaenda. I can recall ya kwamba the last time tuliingia, niita pastor come and pray again, na nikaingia tukafanya maombi. Baada ya maombi, mama akachukuliwa HDU and ndio hakutoka HDU, akalala akapumzika. Nimemjua mama kama mtu anayempenda Mungu, mtu anapenda kazi yake kanisani, mwalimu mwema wa watoto, vile ambavyo niliona walimu wa watoto wakisimama hapa. Mama ambaye ni mkalimu, a welcoming and a hospitable lady. Personally, I want to join you sema pole kwa msiba huu. It is not an easy thing. Even when that message reached me, hata mimi nilishindwa niseme. Mama ambaye tumetembea na yeye, nimekula, nimelala kwake. So tunasema pole my brother Josh na watoto wako. Huyo msichana wake ni mshiriki wangu kule, na pia kuna ndugu ya Josh ambaye ni mshiriki wangu wapi, Paul. Paul ni ndugu yake, naomba tu mkuje na Josh ng'akwibicha na Dolika nimemtuma, she's just coming, she's just coming. Na wale watu wa Millennium mmekuwa hapo ama walitoka? Wale wa niliona pastor amesimama, kimbia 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 haraka. These are Millennium family mahali Josh pamoja na huyu ndugu wanashiriki. Hatujafahamiana na yeye vizuri, but najua mke wake vema, Abel. So poleni my brother. Yes, njoo nyote wale ambao mko hapa tupiwe picha hii kwa sababu ya Paul na Dolka ambaye amekimbia tu kidogo but mumanye tukogenda bwa nyangi tuguchaka aba. Thank you so much. This is Millennium family. Wengine wametoka, huyu ni mke wa Paul. So tunasema pole, tunasema pole, poleni sana, poleni sana. With us, I have three churches. Pastor kagenda Nyangaresi ameenda. So niko na two church elders, Elder Mayaka, asante sana. Niko na Elder Linus, those are our elders. I have mke wa elder hapa and our head deaconess wako hapa pamoja. Tunashukuru sana for coming. Bwana wabariki. Igamwa moko irege kaiga kocha na uyu tari muka tucha. Millennium is one church which has been hit in the this month. Now kifo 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 kifo. So tunashukuru, tunashukuru. Mkimaliza mniambie mmemaliza kupiga picha. Thank you so much. Millennium family, inua mkono. Naomba Elda Mayaka afanye ombi. Tuamini na tuombe. Baba wetu, muumba wetu unayetupenda, dunia hii tunayokaa ni ya dhambi na maneno mengi na madhara aina nyingi, lakini twaomba ujasiri wa haki yako utawale kila mmoja wetu. Naomba tuwafanye kituo katika familia hii ili waweze kuleta joto ya haki katika mioyo yao. Tumaini letu ni kwamba tunajua dhambi iliingia karibu kila kitu, na milele nao kuja na wala mkutano na vyote katika Kristo Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Twirane bano tuikaranse. Thank you so much. Asanti sana. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia. Kitabu cha Ayubu 42 fungu la 11. Ayubu 42 fungu la 11. I've seen my leader Kiongozi wetu, kiongozi wa wachungaji South Kenya Conference, Ministerial Director, Secretary, karibuni sana, karibuni sana Pastor Tom Kennedy, welcome. Na ninaomba kabla sijasoma hilo fungu akuje atusalimie hata ingawa haja amesema hi. Come also and say hi. Amia, wacha nichukue fursa hii kutoa pole zangu kwa niaba ya ofisi ya South Kenya. Elder, pole sana kwa kumpoteza haja zake za kipekee. Ninajua sio rahisi sana kupoteza mpendwa, especially for a man. Wakati mwingine inakuwa rahisi when a man loses when a wife loses a husband, inakuwa rahisi kidogo, lakini sio rahisi sana kwa mwanaume. God will stand with you and will keep you through these dark times. Tuko na wewe na tutaendelea kuwakumbuka na kubali rambirambi zetu kutoka kule kwa office because you belong to this department. Mungu awape faraja za kipekee. Pastor, endelea. Thank you so much. Kuna mtu amepata lile fungu? Soma basi. 41. 42 fungu la 11. Erio abamura bayo, erio abamura bamwa bayubu basani baye bonsi. Amo na bamumanyete agwo ritang'ani. Yes. Bagacha asare. Bakaragira amonere. Yes. Nyumba mwaye. Yes. Bakamororera amabebe. Yes. Na komoremia ase eng'encho y'amabe aria onsi omonene amorenterete. Thank you. Na kera yomo akamoa chibesa nebonyi erosiri korwa ase etahabu. Yes. Nki mwaigwa? Besa ya kwaigwa. Besa kwaigwa. Naende kende kwaigwa. Ebonyi oyo ndotebira. Wakamolemia. Sasa kwa sababu mmesikia hayo yote, sasa naomba arudie kusoma. Ameenda wapi? Sasa mahali ya Ayubu unaweka Joash. Eria abamura bamwabo Joash. N'abasubati bamwabo n'abasani baye bonsi amo abamumanyete agwo ritang'ani bagacha asa wakakula pamoja nyumba mwaye nyumbani kwa akamororera amabebe wakamhurumia na komoremia ase eng'encho y'amabe aria onsi wakamfariji kwa sababu ya yale machungu. Moja akatoa hera naye bonye erosiri korwa ase etahabu, na hiyo kitu ambacho ni cha dhahabu. Nataka tutoe erongori. Tukimaliza erongori Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya maisha mpendwa ndugu Josh pamoja na watoto na wachukuu. Ndio maana tumeketi tukitulia kwa sababu ya sherehe yake ya mwisho, kwa ajili ya kufariji. Twaomba mapenzi yako yatendeke, twaomba jina lako lihimidiwe. Ndilo ombi letu, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kuna wale wametumwa, kuna wale wamejituma, nitawapa nafasi. Abadikonesi abatenena balimwacha narate na abadikonesi bamanyeti. So suka gocha isiko iga, suka gocha isiko iga mbarore. Badikonesi ba Kirira district kiara ntagete kwegena ng'a you are all from Kirira here. Is nani Nyankororo. Bono chi Moiri bono rora eki ogotumeka oraye saba oyo obwate naende okogichwa bono amasikani omoiraneri tamanyeti gosoma nonya na egesungu lakini nabo ayetagete ayeire nyomba thank you so much si vibaya program ni vizuri you are not doing as well naomba tu tuketi kidogo kwa sababu ya familia sasa nataka mwende pale tuchakira hali tuchakire garia sangiriria erongori erongori shiringi chiaye emerongo ebere emerongo etano emia eyemo eribu eyemo oyinga ogenda are nero iga atoke obegete eyanga ere ng'aki endabu sasa hawa ambao wako hapa mahali ambako nimekuwa nikiketi naomba akeiga mochigochaga except wale waheshimiwa nitawapa nafasi na wale ambao wametumwa egere nario toragende buya igo chaka gosangeriria erongori kupo e, e, abanto aba muri gati ya nchigocha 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 na erongori yao shiringi chiao hamsini mia moja tuli nchwaye chuna kiri ore ama na kera kigocha naende gogocha kwaira na ekerogo goikaransa kwaira na ekerogo goikaransa ina arakorokwa amasikani. Thank you so much. Weka kile ambacho Mungu amekubariki nacho, weka hapa, turudi tuketi, tusome mafungu mawili, then from there tu, tuondoke. Then from there tutaombea familia na baadaye tutaambiwa ni kipi ambacho kitafuata. Thank you so much. Unapotoa okay, my principal mwalimu much. Thank you. Thank you so much. Biyamono, biyamono kigima, biyamono kigima, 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 kigima. Kuna wale ambao wako kuna pesa kwa M-Pesa, nitawapa namba ngo egere to tosoborandia kile ambacho Bwana amekubariki nacho ero ngori yao chionero kuno ikaranzete na gocha konyora abandu bagoikaranza bwo ndio gosimeka na kioko gese igaye nchuno kune bese ni yoka igasukuganira cho ashamaya nonya ndio tabwati kende oira no ikaranza. Thank you so much. Thank you so much. So much. Thank you so much. Biyamono, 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 biyamono kigima. Njo, sukiege nteke guchia iga. Njo, chunero ngoria ino, chunero ngoria ino. Egere moweke ga. Bari natuma hakikisha nga kwairanire. Hakikisha nga kwairanire. Namba nko bandi, namba nero mbaete. Namba nero mbaete inukanyeka. Kuna wengine pale nyuma mwingine pale nyuma eh, mnaweka hapo, mnaweka hapo. Thank you so much. God bless you. Program ya bande oira nilio mwenyene aina arakuru kwa maskani mulisho linaende kagenda ulinaye bese ni yeye. Thank you so much. Shuligan. Thank you. Thank you so much. You can use even this one. There is another one here. You can use this one. Thank you, thank you, thank you. Mulisi wake sani. Thank you so much. God bless you. Amang'ana na atato ako bayeng'encha ase matangando onsi. Ring'ana erimo na erongori, ring'ana ria kabere na ekebungo, eria gatatu nogosabera efamily. Hayo ndio maneno mazito kwa mazishi yoyote yale. So God bless you. Mungu awabariki sana. Wale mmeenda pale mbali, please, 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 naomba tukuje. Elda, simama hapo karibu hapo ili walete. Thank you so much. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Kuna wale ambao wanataka kutumia M-Pesa, wale ambao wangependa kutumia namba ya simu M-Pesa kwa ajili ya kutuma. Sasa tembea mpaka mahali M-Pesa iko, mahali M-Pesa iko. Ukifika pale weka send money, ikikuomba namba ndio hiyo. Umefika hapo? Basi namba ndio hiyo 0796 31 45 97. Can I confirm? 0796 31 45 97. Jina ambalo linakuja ni Joash Mogaka. Hilo ndilo jina ambalo linakuja unapotuma vile ambavyo utakuwa ume Mungu amekubariki kwa njia hiyo. Nirudie. Okay, programu bono chikale bose. Chianyoretwe. Hata bangu mundu bakurwanirira programu bakoyirwanirira kabisa. Basi ena na bwango bano orwabu basukana saitani na bali bamura bali mubwate chi program wale vijana wale vijana babu, kuna program, kimbia hapa niwaombee ndio mwanze kutoa. Kimbia hapa, kimbia nazo, kimbia nazo tu. Huyo talikura Kiswahili kwa bwangu. Kimbia, kimbia tu, kimbia tu niwaombee ili muanze kutoa hizo program. Ndio mkianza kutoa watu wasipige kelele. Mogote wanamoteva amina. Eh. Igo, basi, ondu ikaranse kubarangirinde bono egere muchi muchienane. Thank you, thank you so much. God bless you. Kwa haraka. Wale ambao wametumwa tafadhali, kama kuna mtu ametumwa naomba uje. Yule ambaye ametumwa, yule ambaye ametumwa, you are coming. Please very quickly. Where is that microphone? Eh, ngere bangeli microphone eli. Manyeni numa moroche ngechinsi echi ne chimisa. Ayetebo uyo gutuma ne kiagutuma. Igo uyo gutuma ne kiagutuma. Abaminto wairire buya pole sana esamang'ana Joash nche amabira self help group igo kiombe eki mbuya kere kegenderete buya so ebiombe nari torabwaterane. Thank you. Igo nacha no nche igo ndo omo secretary ororo omogaka oyo iga are omo treasurer igo amang'ana onsi ya ekiombe korora tore Joash bono iga. Na 500 amachuma. Thank you. Mbuya mono. Thank you so much. God bless you. Very brief like that. Mbuya mono sana na inche tiangire ribaga eri inche ngoro ku church ya Tenga 2027 nondegeti lakini ene etoma nimbwate epasaga nkorora oyo minto Joash. Thank you. Na Twarenge eh, twacha koyo minto Joash pole nago igo ne group yane ya matiang'i ntobwate 1000 tokoyo minto Joash. Thank you. Eh, mbuya mono. Tukwanira ase Yeso mbuya more. Ase amareta yango kwa Evans Nyao Sinyamwamu. Naende inche naitumire gocha kwani hapa mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na morwe getoro. Bono esabari tobwate nitonya kominyokani gochi motwa. Igo moro ochi boigo. Mbuya mono esati abaseni. Abarinde ntimuko gwa matemo. Nateba ng'a bari batumwa tari yawe etumete. Bono mokogwa bara. Eh. Bari betumete. Mbuya mono pastor. Ira maya mosesenigwe bono ne chingaki chionsi. Abanto ba minto kero otagete echenchi gokora chenchi obongo. Thank you. Otachenchi obongo tokoreta change. Change no, na Thank you. Na Joash. Mr. Josh. Thank you so much. Abana ba minto tiamba kwani ng'a bwairire buya iga. Oyo okwana na Alfred Otuke Machuka igo nietoma gochaga lakini nonya ase so eward eye bino nkonyerigereria tore buna tokoyechenchia. Thank you. Egetoro kiane nchoashi nkobekera iga ya 500. Thank you so much. Say God is good and all the time. Somebody thank God kujare diurare. Enetoma because inde a close friend to the family of Joash, eria kabere natomwa na omojumbe o Nyaribari Eng'ora enene, eng'ora ya bene because tanyareti goika iga iga. Ekende gia kabere ntwamorequesteti ekero amang'ana aya abete, agatokonya na endagera enke. Ere ase eng'encho taigetie iga iga, ontebie ndetere Joash. Imoirere amaiga. Mbuya mono. Mbuya mono. Thank you so much. This is good. Ah, ngoyeri bono ebeseni eye. Ogotera nkore kobekire ase amatera ayio, gogoterwa iga, Kore number 272. Ah? Evidio marani. Tokeba kobeka Tobae chiprogram? Oh, mokomanyete chiprogram nkoegwa more. Motakoira ng'ora. Halo, tiga mbasabere gose monsike ake. Aye igo. Ka are nomochie omuya ase enkoro. Yeso rinde tota. Ase totagote rinde totago Totagote se ase totagote rine asense yengia se totatayaye toiwa Yoka botambe totogie omogambi sogotera rioka nensa totagote se ase totagote rinde totagote se ase totagote rinde meremo ekoera tonyore egutwa Aerem, vororom, boerem. Tagote, se ase totagote, rindem, tota. Gote, se ase totagote, rindem. Baba wetu wa leo, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya dada huyu, tunakushukuru kwa sababu ya program yake. Sasa tungependa kusikiza ujumbe wa neno lako, neno ambalo linaleta faraja katika mioyo yetu. Sasa tunaomba utusaidie kwa dakika chache tu, ili tukienda manyumbani mwetu tuende tukijua kwamba dunia si kwetu, lakini kuna mji ambao umeenda kutuandalia, mahali ambako hakutakuwa na kuzeeka, mahali ambako hakutakuwa na kifo. Tusaidie kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kama Unalitaka orangi na shortcut way. I need that Bible ya Nora. Thank you, my brother. Thank you so much. Hii ni Biblia ya Nora pamoja na wimbo wake gotera gwa Ekegusii na Biblia ni ya Kizungu, si pia ipo. Mama huyu hatutamuona hadi siku Yesu atakaporejesha ufalme wake. Watoto wake, kuna mambo fulani, uhusiano wa mama, mawaida ya mama, upendo wa mama hawatauona. Kile tu kita ni kufikiria kama mama angekuwa, si ningeenda anishauri kwa hili, ningeenda anifanyie hili na lile, lakini sasa hayupo. Watoto na kwa sababu wasichana hawa wa ndugu Joash yule yako kwake na wengine wataolewa waende. Huyu msichana ambaye amekuja kwa boma, ambaye ni ndiye kijana mkubwa sasa, ningependa kumpa Biblia ya mama mkwe ili akaitumie. In other words, the moment they come home, wakija kusalimia dadi, wakija nyumbani, wakimpata wajihisi wasi ya kwamba wamepata mama no. Because being a firstborn inakujanga na majukumu mambo mengi. Uratebi ndabantu nga baisi batangi bari kubyuka buya bari kubyuka ikera. Yule mzee ndugu Joash tana kogenda mugondo ae ng'ini kuja bila maji. I want you to have a picture on how he will pick a container aende kutafuta maji. So that is why I want to request you kama kijana mkubwa pamoja na mke wako, ikiwa mtakuwa mkiishi hapa nyumbani, genda mung'anye kurumino. That's my prayer. If at all you want to wish your dad well, aishi maisha marefu, mzidi kumuona, the best thing you can do to him. Kama unatengenezea huyu uji tamuzi mzima anamaliza, kuanzia leo anza kutengeneza tamuzi mbili for the sake of that mzee, ili akaishi. Maana by the way, murabona Joash akwirire ga koratwara ibicha yogosi chisuguri koratwara ibicha yogosi chishati chiaye kuri ching'eni na baraete keumbwagore yes, lakini ndiriararosi buna norare gocha gochirosia kerare kobao ukweli ama uongo. Nakio kora bang'ina kero kenda koyoga arenge stress, lakini nase ng'encho inu you are used. Omong'ina nonye ndiriare ichira ko koni chianga akonyora akona korosi chinsaga igo narengerere tinda. But can you imagine this? Mzee sasa bila mke wake hata muona majukumu ya familia, kuosha vyombo, kufanya hivi na vile, kupika nyumba deki, mama ya mama yenu ngaita atuminani mara your father eh? Your grandpa yuko ayo kwamba kumwichirira ng'anjire inu nkore ekigiuka ninsaba togende teko baring'ana rigiya mbuya mono ase omochokoro oyo nabo tokomosabera maya tamanyete ng'a nasokere omomura omonene. That is wonderful. What a coincidence. That is wonderful. That is wonderful. Bora kuna aromba nene watirisa koboko. Aya bani mirimo yao kuna kumwakira every Friday. Kera chuma ukumubori nga kisari. Na kisari nanywero ngoi gokweba. Mubasukana. So tunakutakia kila laheri, njenda getoko bae bukwe. Baba bwate buku ya mamu mino. Igo aye mubwatira gotera. Moko baganiria abana baiga maya. Gotari ba gotari ngana buna aye jukumu yonsi na abandi mbaro simuko bwana. Wako. Wako wako na wake wao, but majukumu mazito, majukumu mazito ni kijana mkubwa ndiye ako na majukumu sasa. Ekiara nere mugisangio yeng'o Joash nere mugisangio Joash nere bagoisaransa baborania mang'ana bono bugisangio bubochakere korwa bono mpaka Yesu airanie oboruoti bwaye ria kabere ase oboiko bwensi. Haleluya. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya kijana mkubwa pamoja na mke wake ambao mimi kama mtumishi wako nimeweka Biblia ya Nora ambaye amelala na kupumzika kula kwa jeneza mikononi mwao. Baba, ninawatakia mema, wabariki wanapolisoma neno hili, ikawasaidie kujenga wale ambao Nora ameaja, wawe katika mkono wa kuume wa baba wake, watembee pamoja naye kwa mambo mengi, maana Shindi True anahitaji upendo wao kama vile alikuwa anahitaji anakuwa na upendo wa mama Nora. Bariki pamoja na watoto wengine, neno hili likazae matunda na mambo mazuri katika familia yao na wengine. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Abaga ni jamaa ya. Wanena basi. Hebu kuiyu manya mubwate gari, bere gari. Onye nyumba minero emenye mesa iguru. Ngocha gutara, kiara uyo nomuchi gutara sana. Tembora. Ekumbura igo nainu mugorete. Thank you. God bless you. God bless you. Oro ng'anjire nteba mang'ana make. Make iga abatuacha mambo machache tu ili nilete familia hii tuweze kuwaombea. Swali ambalo ningependa kujibu ni swali fupi sana. Where are the dead? Wapendwa wetu wanapolala, wake wetu wanapolala, watoto wetu wanapolala, wazazi wetu wanapolala, marafiki zetu wanapolala, viongozi wetu wanapolala, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Watu wetu wanapotuacha, wanapotuacha, wanapotuondokea, wanapotoka miongoni mwetu, wanapotuacha wakienda kwa makaburi, je, wanaenda wapi? Where are the dead? Hilo ndilo swali ambalo ningependa kujibu kwa mafungu matatu ama manne, ili tukaondoke mahala hapa. Maandiko yanasema man is just mortal. Mwanadamu kwa sababu ya kuasi kwake na dhambi ambayo tuliyoifanya ndani ya Adamu, tulilaaniwa ya kwamba lazima tufe. Tulilaaniwa ya kwamba hakuna kuishi milele. Man is perishable. Man is perishable. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi milele, awe msomi, awe si msomi, awe masikini, awe matajiri. There is no man who is not perishable. All of us are what? Kingiraneli. All of us are what? Perishable. Sisi wote tuna, tuna tunaisha, sisi wote tunaharibika, tunakwisha, tunakufa. Nakwisha tunakufa. Kisoma kitabu cha Ayubu 4 fungu la 17, you will find that one there. Man's life is like vapor. Maisha ya mwanadamu ni kama mvuke. Maisha ya mwanadamu ni kama mvuke ambao unaonekana kwa dakika chache na kuondoka mvuke. Bogima bwamanya bantu ko bongalime, bongalime. Likaonekana sekeregeke na niliakora kintu kigi liaera, liaera. Man, man is like vapor. Man's life is like wind. Mwanadamu ni kama upepo. Mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni kama upepo. Upepo unafuma tu kwa dakika chache unaenda, na wakati mwingine unarudi. Is like upepo. Ni kama ukisoma Ayubu 7 fungu la 7 inasema man's life is like wind. Man's life is perishable. Nimesema hilo. Maisha ya mwanadamu ni maisha yanayokwisha, maisha yanayoisha. Man's life. Maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi milele. Kuna mwanadamu ambaye akona kuishi milele. We are all perishable. Sisi wote tunakufa, sisi wote tunaharibika, sisi wote tunaharibika. Where are the dead? Je, wafu wanaenda wapi? Wanaokufa wakituacha wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Naomba mtu anisomee kitabu cha Yohana ya kitabu cha Mwanzo 2 fungu lake la 7. Mwanzo ni mbili fungu lake la saba. Maandiko yanasema nini? Nataka tuende haraka. Mwanzo ni mbili fungu la saba, soma tu. Eliomonene eliomonene Nyasaye akabombo akabomba na kalosia omonto Maandiko yanasema Bwana akamuumba mwanadamu kutoka kwa mchanga, korwa ase amaroba kutoka kwa mchanga akamoutera omoika bwa obogima ase chimero na chiaye kupitia kwa mapua yake akampulizia uhai, na igo omonto akaba mo- na huyo mtu akawa na uhai. Maandiko yanasema alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, alimtoa kwa mchanga, alimuumba kutoka kwa udongo, akamuumba na mikono yake, na baadaye maandiko yanasema ya kwamba akanam- akampulizia uhai kupitia kwa mapua, na mwanadamu akawa hai. Goetera samara bari nyasaye atongete abombete korwa ase riroba akaira ribaga rimanyete gose gabegete amarunsa agapulisera omonto oria obogima omonto oria akamana koba moyo igo obomoyo bwa omonto na amaroba na omoikong'o ee bomoyo bwane nobwao bunande igo onde moyo ekiagera mbwate combination ya amaroba na omoiko nyasaye combination ya ebinto birenga bibere lakini ukisoma kitabu cha Mhubiri 12 fungu lake la saba nayo inasema ya kwamba mwanadamu sasa anapokufa hizo vitu viwili vinaachana. 12 fungu la saba sara konyora omonto ansomere bwango mwacha konkonya onya kwiru gosoma obe bwango basi eriorotu ndoirana ase riroba buna rwarenge nomo nyasaye oirana ase nyasaye oria okorete gento gegeia ige ige keroro turogotigana nomoika nkige gotangazwa gotangazwa abo inkigekorera ebinto ebi bigorokwa bire moyo oboamate bworotu nomoika nyasaye bwagera naba moyo haleluya lakini ekero irana ekiana orwakorete gento geke nomoiko irana ase ng'o ase nyasaye oyo okorete gento geke oria oyorwete iga amakweli atangasi mtu huyu amekufa sasa mwanadamu ni kiumbe kinachokufa kwa sababu ya dhambi tuliyoitenda ndani ya Adam, tukalaaniwa ya kwamba lazima sasa tufanye nini? Tu. Ndio maana dada Nora amepumzika pale kwa jeneza, maana sasa yeye ni udongo, uhai umeenda kwa nani? Pi, kwa udongo. Where are the dead? Wafu wanaenda wapi? Ndilo swali ambalo ningependa kulijibu. When the process is reversed, the process is reversed. Tulisema Mungu alimpulizia uhai akawa hai ule udongo. So when the process is reversed, ndio hiyo nimesoma, mwanadamu anahesabiwa kuwa mvu. Sasa hicho kitu kinakufa, live somewhere after death. Ne obong'aini bwa mwanyabantu chisemi chia mwanyabantu obwoge bwa mwanyabantu ekera akure nkogenda buli la nne Zaburi ya 146 fungu lake la nane. That's the intelligent of a human being. That's the thinking of a human being. Does it go elsewhere? Bonekera omoika orure ase omonto omonto oyi ng'ai moigwete akoirana ase amaroba ekiagera noakorete ki aha ase rituko erio omoika okong'anya korwa ase omonto riraba rierana ase riraba omoika ogenda ase omonyene marika agoteba ng'a on that day emeroberi yaye niga egosira bono ogwatiga gosoma baki nsomere oyo ogomire emeroberi yaye gegokora gosira mipangilio ya huyu mwanadamu inaisha kila kitu chake kinaisha onyorengerere tikogora oboremo mbura nagora oboremo ore rirobaini onyorengerere tikogenda esukuru mbura na bange birengereri biaye his thinking his knowledge that's what vanishes kila kitu chake kinaisha kila uwezo na hekima yake inaisha kwa sababu yeye ni mvu ame no Mhubiri 9 fungu la 5. Mbirenga abanto bakwete bamanyete. Mariko agoteba ng'a ee, abare moyo mbamanyete mbakore gento gege, lakini abakure mbakorete gento gege iga. Hawajui lolote. Wale ambao wako hai, mimi pamoja nawe. By the way, tiga ndabamonyerera. Ndigereri, ndigererie. Aria namanyete abanto mbarenge bare amatanga aya, namanyete chikwaya chiatera, namanyete omorandi okorandia. Nothing. Mafikara yake, hekima yake, kila kitu chake kinaisha. Intwe aba tore moyo, intwe tomanyete ng'a ntokore gento ki? Ntokwe. Lakini oyo okure mbirenge amanyete? Nothing, hajui. Hajui lolote. Mtu akifa, maisha yake, kuna kile ambacho anajua. Kuna kile ambacho anajua. Igo, igo. Ndio omonto abwenerete gokora ebinto. Ndio obwenerete korema emesi. Mwakirire. Ndio obwenerete kogenda esukuru. Ndio obwenerete gosomia abana. Ndio Agachera Omonene ekanisa, ekero ore rirerio eri moyo, ekiagera ekero gwakure, kende nkeiyo orakore gento keke iga, orakore ase Let me use this example that I saw yesterday. Is it yesterday or wakati wa maziko? Sijui kama ni, ni Kasarani Uhuru alisimama akasema ya kwamba sasa ninajua uko na Jaramogi, uko na ni jana ama ni juzi, uko na Jaramogi hapo, uko na Uhuru hapo na Jomo I mean. Sasa sasa sijui mnafanya nini? Amukuangalia runinga? Usimwache matanga hiyo. Si alisema hivyo? In other words, watu wengine wanaamini ya kwamba mtu akifa anaenda wapi? Kiwana mugukirira. Akaro muntu akure yao. That is how we believe. Maana nisikia wakisema lakini nakema nikateba. Akaro muntu akure igakoira dare. By the way, tikanda baboli. Na nakorora. Pastor Tom, this is the first time nilishuhudia maziko ya the state burial. Sikuona picha za Moi ama za Kibaki up to the grave. Sikuona. But this one niliona walienda wakamulika mpaka kwa grave. Mliona? Ngaira ira begetu. Kiona mugukirira. Ngaira ira begetu. Sasa ya mabegetu. Ya? Kuratige spirit. Vine bintu bintu tuchake that topic, that is another thing. Theologically ikine gento kende turachake gukwanira. But I want you to read this. Omoika ng'ai ogenda igoro. Ekero omoika ogenda igoro noyo oraira gose noyo Nyasaye. Aye tegerera, tarategerera oyo. Omoika ogenda igoro noyo oraira gose noyo Nyasaye. Ekiagera ng'oyo begete ime ya Raila. Ng'aki bono twasome getabu kia omochaka na ibere kianda. Ibere isano na ibere yateba ng'o manene akamoutera omoika ase chimioro monto oria akakora gento geke. Ecclesiastes yamana goteba ng'ekero omoika orure ase omonto, monto riraba riria rikore nase riraba, na omoika oira nase oyo ororwete. Understand that one? Igo omoika ogenda igoro tari oyo oraira. Ekiara Raila tare ririo. And that is the plain truth of the Bible. Of course, ntubwate theology sintindage tuchireta, this is not the forum. Ekinataka goteba nimurikoragera noe nase chimbere ekero tokoruta amaraba. Amaraba tokoya mtwaruta amaraba iga tokonakorera. Tata, tato, otorarire buya. Tokoruta amaraba. Yare moyo. Namanyete ng'a mwatigara ekero abararire buya. Buna bono tiga ndababoria, ndababoria, ndababoria. Inse goeta emechie ino. Ekero chimori bichanga igote. Inki ekora tokobeka egechanga emori rigote. Ekebera, eh? Egati emori na egechanga. Inki kere moyo? Ng'oge, lakini gento gekwete ngekorende ekere moyo. Okera ki ngokora monyigwe? Mwanyigure? Ngota tori twanyara mobeke bakogenda esukuru mbasi arirwe ebibiri. Egechanga eke nkemanyete ebibiri. Bono tiga ndakobori, aye okobekera omwana egechanga na omwana ng'omorogi. Goteba agacha by the way ng'aki ekero omonto akure iga akoirana ase gento geke, ekiagera nabo akorete gento geke, omoika ogende ase ng'o? Mm. Get it from Omong'ina okore emeremo emiya, aiga ase agochia, nagende komotogia Nyasae. Zaburi mia moja na kumi na tano fungu lake la kumi na saba. Nakorire na inche araria aiga ase chimbeera. Where did Jesus say the dead will be when his voice shall call them? Ng'ai abachenu b'Omonene oboruoti bwaye gocha kobatura? Ng'ai baratoke bare? Ase chimbeera. Iga ekero abanto bagokwa ng'ai bagotwekera? Yeso ogocha ng'ai agocha kobanyora? Yohana tano. Gegoteeba ng'a timokumia ase aya, ensa ngocha ere, na bono nereo, ekero abanto bonsi baraire ase chimbeera, baraigwe eriogi riang'o ria Nyasae. Chimbeera. Igo omonto gagokwa nsa, tari kogenda igoro. Aa. No heaven, ekero omonto akure, egento gekoirana igoro nomoika ong'o. O Nyasae, riroba riairana ase gento geke, ase riroba rinde, until the resurrection morning when Christ kaburini, wataisikia sauti yake, watafufuliwa, wajumuike na watakatifu wengine kuimba na kumshukuru Bwana wakiingia katika mji wa Yerusalemu. Haleluya! Mm. Iga ekero omonto agokwa tari gochia ande, insa. Ng'ai kenya ndatindegete? Aye ng'ai oratindekwe? By the way, gento kende nkere nakumeti igoro Pastor Jane. That is a tycoon. Raila is not one plus one person. I came to learn ng'a chigasi Kenya is the supplier nere omonyene. Lakini renge atindegetwe nachio. Milioni sijui ngapi agotare. Ekero abegetwe esanduki maria akabekwa, nachiete ne Range Rover, achiete ne Prado. He State pario, na ebikoroto bia state pario, na echisogisi chia state pario, na eshati ya state pario, na etai, bakamotinia he didn't go with anything. But goitika nabamonyerera, takona kwerorera obogima. Mbarenge okogenda nabwo. Banto bande bagotwerorera, banto bande bagotonywera embeo, banto bande batochandete, banto bande bagokora ebinto bire. Ole wako wewe ni mafumbi kama mimi, na sote tutarudi kwa mafumbi. Ochandete abanto ne chimbibi, ochandete abanto nokogosimeka mwanyarebe nokegese bwoo. Haleluya! Mm. Obogima obo twensi ng'ai togosabeire, twensi iga togotimoka, esanduki ng'ai egotokoba gochia. Mm. Ebi more komong'akanyeka obogima. Nobiku notigeru by the natebia abanto bande Pastor Tom ng'aki, natebia abanto bande ng'a bono to- to- togende nonye naria bosonga. Roche abanto mbaragochi korora rende ekero baye omonto iga okwa ekeundu okwo iga yatandoka. Bosongo engima. Togotigera chiduka chionsi chia bosongo, kera egento chia supermarket, kera egento keroo, tong'anye twensi pi togende Nyanturago. Aki ogotobwati gocha Nyanturago ng'ai mwasoera gochia? Ekiagera mbigogwansera without your name. Aki ngokora monyigwe. Life is what? Useless. Ekero Yeso atakoreti gento geke ataiyo. Life is useless. Mwanche Yeso bono, moto. Bono, mosasime Yeso bono, batiswe bono, mokorere bono, ekiagera ase embeera meremo ende etakoreti gento geke ti, nothing. Nothing in the grave. Korora omonto ako kama omwana agochi goeta igo ogorerwa ogore epigipigi ominyoka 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 omwana oyio okore emeremo emiya omobekere agafuro agafuro obeke eniri eria ya red naye igoro oche toeteti na moba onyorwa ake igo Riria anyorirwe akang'ai bono kwagenda, ng'a yaya aye otagotiga. Mbora rende iga nachia goetia amaboko emesa ase nabegete echagi y'amache, amache aye raiteka nyomba, igo kere gese nenyomba nkomob. Gwachencha estyle ya ogotara, gwachencha estyle ya okoragera, gwachencha estyle ya bitogete ekiagera akanyomba nkabegetwe gento kegeni. Life is not permanent. Obogima obo ngokora ki bore? Ngoeta bore, ngoeta bore. Obogima obo ngoeta bore buya. Nokona kwerora ekenyoro, gokona gokora ebinto ekenyoro, kogochanda abanto bake ekanisa ime, okona gokora ebinto bitari ebironge ekanisa ime, manya ng'a nonye nabwo ochandete, ngocha bare basungoke ekebure, Live well with people. Menya buya nabanto, kwania abanto, korera abanto buya, obogima obo mbokora bore gento geke, koeta bore, life is useless. Ababisire amagima abo ase Kristo Yeso, ekiagera barabwo nonye mbarara Yeso ogocha, buna agateba ase egetabu ki'Abatesaloniki ritang'ani inya ikomi na isato, agateba gosema, Ekiagera mwegenire ng'a Yeso nakwete naende akaboka, iga agoteba ng'a nabwo bararire ime ya Yeso. Alo, nabwo bararire ime yang'o? Ya Yeso. Ekero Kristo. Neriogi riaye, egeturi ki'egetureri kia Nyasae, mariko agoteba ng'a nabaria bararete abegenwa mbaboke ritang'ani. Erio nyuma yaye baria baratoke bare moyo, bamanye gosang'ana amo nabarabwo Emanu y'eng'ondi, kobagosoa ase omochie oria, ase amakweri atabe, ase ebitina bitabe, ase obororo botabe, ase amariga atabe, ase obotakanwa botabe, ase ababoraka ba. Ne rituko erio Yeso kagotwaregania akare goteba ase egetabu gi'okomaroka ng'a natinyi kera ririga korwa ase amaiso y'abanto bang'o majonzi yako na abatoto bako batapanguzwa majonzi. Yesu anakuja, Yesu ere ngocha are, by the way tiga ndabamonyerera the fact and the reality of the matter, nonye ndiria otatagete koirana are anakuja. Yesu ngocha are. Riswali, Kweareganirie koumerana nere? Riswali, Otara Yeso ataracha, makwe efamiri nyesabere. Getabu kia Yeremia. Igo nakorire. Yeremia. Josh ntwanyora ribaga togache ase tari ogochia. Ng'ai togochia twensi? Sawa. Tori koirwa ande. Buna bono omong'ina oria natogende aria tosabe korwa marogoba totebanie ewiki engima tokona gosaba. Mbora amanene namoonchorore mari. Onene nigo agogoonchora ekero okoeyana, otarakora gento kieke, arara. Kiababora, Jeremia inye, kebungo kiaye negiakane, nonya ntagete gokorera, oyo iga atigete tata iga agomete gonsoma. Soma aye oria kwanyorire. Egoteba iga, Ee. Inye inye inwe Abayuda amo nabanto ba Yerusalemu. Bono inwe abanto ba Kerera, na bonsi abatwache ase ebirero bia Nora. Eorokie inwe abanyene. Aa. Earokie inwe abanyene. Earokie inwe abanyene. Mwerue ase Omonene. Mwerue ase Omonene. Arokia chinkoro chiaino. Mariko agoteba ng'a circumcise your hearts. Muta, motakoreti bo. If you don't do it. Rirorio endamwamu yane Bas, nigo eroke endamwamu yane igoro njoke ase more, igoro ase more. buna Mariko omorero. atagete goteba ng'a we who are remaining, aba twatigaire twachire goshuhudia okorara kwa Nora. Mariko atagete gotosorora ng'a totarara buna Nora, let us do what? Ai, let us do what? Circumcise our what? Our hearts. Twarokie chinkoro chiaito, nakwo ogoteba, achigambere, achitawale, achisibie. Circumcise your heart. Surrender your heart to Christ because life is useless without Him. Life without Christ is nothing. Damwamu y'Omonene kere gwoka, onde taiyo orakore gento kiege, tebia oyio more komo ng'a arokie enkoro ense mbobere. Tebia oyio more komo bang'ina aba mbari korigererania. Nga aye yarokie enkoro yao ase okoyeereria ororia oyo Yesu. Ayio onsi nigo arabe. Notigere iga aye. Circumcise what? Baria mwarenge bosongo igoro komokoinora, moroche buna abanto bakorusigwa, bagokwa. Cousin yane njakwa, I saw egento ntana korora ense eye. Riria bagocha na omotungi oria kobogoria omobere, bagochia gochia aria, bono kobabogoria my cousin, bakaonchora aase amagoro aye are, bakabeka omotwe bwe cousin yane, bakakuneka esani eyemo. Ai! It really painful ng'a yaani iga bono there is life is not there. Bono ekero gwakure, ai! Oche buna obegete akayanga akwo ogwetoka rigia kwani, ekero gwakure, kogenda kwarutwa abasacha gati, kwarutwa abasa Yaani mortuary we are all equal. Mortuary we are all what? Equal. Mo, professor gotiga esani eri igoro bari bagocha mbara bamanyete ase bagokora gento kege. Takwerorera obogima. Naki takwerorera obogima obo? Aye. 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 Barenge bagoteba ng'a Omonene, give me the courage and the power to surrender my heart so that you circumcise it. Toimokia okoboko ekiagera otagete kongokia. Yeso. Bomaene more, ng'a Nyasae arokie chinkoro chiaino, ekiagera amakweri naro naende nkogenda tore. Ee. Mokia okoboko. Pastor Magutu inche osabeke. Na gokwa Yeso kona gokugochia, amakweri aya nakorete gento kege, but blessed are those who have circumcised their what? Omonene bw'abanene, intwe tweka nto. Agambe kera oyochire aa koba kirori ase engencho y'ogotindekwa kwe rituko ria rero kw'omong'ina Nora. Basacha mbara Omonene bataarere, bakungu mbara bataarere, bakundekane mbara bataarere, abanto ba kera engencho bachire aa bategerere ring'ana eri iga, ng'aki bare negesio ekiagera ring'ana eri nering'ana ri'obogima. Igo twarokirie chinkoro chiaito, bono ntogosemeretie ngocha ore Jehova, erinde otoire ase enka y'omwando. Sesenia Pastor Ndege, oyoretire amang'ana amanene, ne edoctrine eye y'amakweri iga echandete abanto aba iga, lakini ekegeiri aa mbibilia yoka enyene egokwana. Tiga twegene, togekorere, totige kona gotena-tena ama amakori ne chinchera. Aye Nyasae, tokorigererie nemeremo Kristo akorete ase omosalaba. Chikianda abekwe ase enyomba yaye, aganye ebiina emambia eria engiya, na toboke. Twasabire ase Yeso oyore Omotooria. Thank you. Ng'anchere efamily ya Joash. So that we do this. June, June na basubati bamwabo Joash, bamura bamwabo Joash, family eye engima. Pastors, elders, if possible you can come. Arisi incho. Arisi bari buna abana besigiti eye, incho gocha. Thank you, come, come, come. Aye tata, tubore buku. Thank you so much. Barisia, abarisia baria mwarenge abange, enchuo, ense eye obogima ng'aki twanyora? Bosa onye tori na Yeso. Obogima obuya igo bo amakweri natoure abanchi baito, sere amakweri natoure abana baito, but ense nere egocha toramenye goika kare na kare ase totarore ayanga buna aya. Hallelujah! That is the land that I'm longing for. Ili kwa pamoja tukaingie katika ule mji. Somere tata Isaya 46 fungu la tatu. Tunge kinigi yao Joash amo na abana bao. Rusia akobaebeka Nora. Inwe ab'ororeria rwa Nora, inwe abatigari bonsi b'Abaisraeli ba Nora, Ekero mwarenge chinda chi'abanyoko, na korwa ekero mwaagatire ase amaboko 'abanyoko, inyigwere. Agete nyuma ya Nora kogenda okomoigwera. Omoigwere Nyasae. Dorika, Paul, abana aba ba mogaka, ekioka morakore, ekiagera inwe nabatigari ba Nora, momoigwere Nyasae. Komoigwera Nyasae Dorika, igo buna amariko ayio agoteba ekebungo gekobwata. Ninche ndabe amo nainwe. Oyorabe amo nainwe nere oyomoigwera. Nonya ngoika engaki y'obogotu bwaino. Ekero moratoke mwagotire pi, gagotigara ore amo nainwe Joash. Ekerera ekero morabe mwagotire kegima, ne chimbuche chiarabire se, nimbe nkobabogoria, ninche nabatongete, nimbarende, nimbabogorie na kobatooria. Eira eyio nembere gose nengiya? Eh, nyuma yokomoigwera, otebire ng'a ere orabarende, nere orababogorie, nere obatongete, nabakorere all for the sake of his. Amina abarere, gotatiga oyio oyomo okorokwa Kristo ekero moranche komoigwera. Monene abasesenie, Monene abaegerere, atare amo nainwe, aberiserere kegima, ababwate amaboko aino, nonya nomwana oyo ore ng'iya, ogochia gokora amatemwa, we want that same God who has given that eira eyio engiya shine upon you as you sit your exams as from Wednesday. Tware komachuma, abanto bonsi batebire ng'a tiga eseseneke. Bono ekiagera nde na my senior igaa, tiga mwaregani a dedicate this family ase ebisani bi'amaboko a Nyasae. Nyasae gwatongete igoro na ense, naende ekero twasaria ase ebibe ime ya Adamu ogateba ng'a bono gokwana tokwe. Gaki eye yaikire ekero Nora atari naintwe, na atari nomwanchi oye Joashi, na abana baye batari nere. Koboko kwao egekogera ring'ana eri ndiagocherete like an accident asore nkwarimanyete kwariroche korwa agwo ritang'ani because you Bono rende ase engencho chimbebe chia Nora chiarenge noo chiare goika, na onde taiyo ore koyitambokia gochia bosio, we pray that this family can accept and then move on. Tomanyete teri eraisi ko move on without a spouse. Korende aye Nyasae oyore omoremia, Twaboririe onyare koba omoremi o Joash ase enchera ya bene amo nabana baye abatigara korwa magega. Erio obae chinguru by your grace barigererie beyond embera barigererie gochia bosio bakorore goika ase amare na ase omochie oria ogosemi eragere the gap between now and then ebe a short one. Twegenete ng'a Omonene otenene amo nabarabwo, naende chiira chiao ase efamiri, naende chingaki tore bobe, ngaki y'omobase, ngaki y'omosunte, ngaki tore egetunwa igoro, ngaki tore evalley, you still remain to be God. You were God when Nora was with us, you are still God even when she has slept. Twasabire oyesesenie na koyerenda, koyebareria obosio bwao, na koyea omorembe efamiri eye, nakwo ogosaba gwaito. Spirit. God bless you. Abarisi bane kora amaboko iga. Thank you so much barisi togende toikaranse abapastor togochaka na pastor Tom iga tobae okoboko on behalf of our elders egere. Bono egento ogokora, of course nabo ogotora stream, but what the most important thing nere evideo ero nabo okobua okobwatia, okobwatia pole pole. Abande toikaranse efamiri yoka etigare efamiri yoka etigare erinde bono ekero nkoa Paulo erinde abange efamiri. Asante. Mbuya yokoremia naende kobua mono yogotoreta ang'e ase buna efamily. Bono iga tiga tokore iga tiga ororo tosoke. Mbuya mono. Na inche ndatebe ng'a mbuya mono, mbuya mono egekone ase eng'encho ya amanene mwakorire ase efamiri eye, tochakere korwa Nyagitari, efamiri eri ya Bonora, mwarenge close naintwe, na efamiri eye ya Tenemwen Mogaka family, ndatebe ng'a mbuya mono ase eng'encho ya obomo obwo, mbuya mono ekanisa mwatoigete ang'e mono, Amasabo mwarosete chikanisa mwensi abarisi mbuya mono, na abapastor, Pastor Ndege buna kware gocha na Pastor Magutu, na abapastor bonsi bachete ase engaki eria, abairi bonsi, ase eng'encho mwa contributed greatly to the success of this occasion, tunasema asante, asante sana kwa yote. Walitoa hizi hema, viti, hata hii mic naongea nayo. Asante shule kwa vile mlitupatia hii facility. Tunasema asante kwa sababu ya hayo yote. Tunasema asante for business toa to the success of this occasion. Tunasema asante sana. Asante kwa wote ambao walitoa. Mkienda muende salama na Mungu awe nanyi. Na yule mgeni ambaye alitoka Rongai uko hapo, uje karibu hapa tupate picha moja na wewe. Na nasema ya kwamba mkienda muende na Mungu na Mungu aweze kuwa. Nasema asante Heavenly Targeters, our guest choir, tunasema asante na karibu sana, na tunafikiria na karibuni. Asante. Mr. Ngwen, uko wapi? Thomas Yosoti, Thomas Yosoti. Na hapa kuna simu, iko simu imepotea, kwa hivyo unitafute. Batore omachenu na ntate Nyasaye waturaire korwa emambia na emeroberi yonsi yagendere bagatwaikire bono emeroberi bono nkorutero oyo omonto noraga ende tomogende komogacharia ase enyomba yaye araba ase engaki yonsi bakarikoria okwegena omanye efamiri yaye twanyebekire ase okoboko kwao banyerere ase obuya na obosira bwao bwensi na bonsi bari bakora emeroberi bonsi Nyasaye seni kera oyo omokunete ase kera enchera tata seni kera oyo bona bwao tigokorekana ase erieta ria Yesu Kristo erongorete. Kwaya kwaya tageta munaendelea kuimba ikiendelea pale sisi Kamaranje family bono turi kogenda ng'oro muna twacha bono tokogenda bwange ekora abanto barosire eri erinde tosoke gochika bono turi kogenda muna.